Dan sawt lo, la hung gen, hung lut ta, hung lut ta. Pu, Pu Khaikam in, zia lekhathot hi kipoimaw tak ei, nang chu a pe le ti, a pi hung kai, chi kit ding in ka, dan sawt tak. Zan hi ti, Khaikam tung nung. Aw. Aw le. Thisan khat jal a genthei haksat ni ah le seppi doi tak, tuni la kiang ah ka hun hetsak nop leh dot nop chu, i la kihona gual ngei ah khan, Vaikhawpi ah unau laigui zopte kipumkhat leh pangkhawm ah gam siamna ding na chu sep pat thei dingin ka la guanggal zo ta. Ahinla, ei lak ah leader khenkhatte'n ei thuap nuam puau a, ei lak siamtupna ding leh government ah demand i pat theina ding un unity and integration leh insurgency campaign pat a hung ngai ta. Zia campaign in charge ding ah chun la tupa Muana guat ahi. Ziaziak ah chun ka lekhathot la mu ni a pat a kin thei pen in la tupa Muana kha ei hun sawlpiak mai dingin ka hun don hi. Gam leh nam ding ah la seppi Khaikam, Chairman, Zo Unity and Integration Committee. Muana, hung ti, insung ah kihuk thiam hi ti. Awle, hung ka. He pu, bang gen nom la nei a he? Gen lo ka nei ahi, ngai ti. Muana, tupa, Vaikhawpi la chia ngai ding ahi. He pu, bang hi ding a em? British gâl ka la sâtpi Pu Khaikam in Zo Unity and Integration Military Campaign in charge ding ah nang chu ei hun don a. He pu, zia gual a na lian chu sêm thei ding ka kiging cha pua ve. Bawi, chi leh nam lungsiatna zia bep in la chia ding ahi. Vaikhawpi ah unau laigui zopte'n hun poimaw ma ma ahi ziak un la chia lo theilo ahi. La nau leh kei chu ei lungkham kei. Mihing khat i hi i gam leh i nam â ding ding ahi. Chia ziang thei dingin la vante siam fel san koi. He pu, ka kisa zo te, chia ziang ding ka hi. Ni vel hilo hi, mun la chia vak tuak ngai. Lawite kiang ah le ka ba ma la mu tei pu. A le, va pu hung u, lo, tha dong hi ti, ti ding ngai le. La pu Khaikam gual, la pu Khaikam le kei gual ah gam leh nam â ding ginum tak a na la hung sep ding, Zia gual ma chun nang le gam leh nam â ding ah awt i la hi ding ginum tak in nau sem in la tin, a siampa Pathian in hun zam hen ta. Ahileh pu, dam tak in la chia mai kau leh. Ken na thak pu in mai chan. La van le gik ten hi lam e. Bang ti ti. Muna. Ma he pu. Pawsal pha la hen ginum tak in nau sem in la tin, kei le la nau chu ei lungkham him him kin. Aw, ahileh va chia zing ka le pu. Ye la chia dam tak in. Ale um u, i chan hung thak ta. Ahileh le, ale. I pu leng an ma ngan um hi. Chi ki eng um lu se dam la. La hung kit phat leh sakol van leng ko pick up. Aw, ye. Le, dam tak in aw le. Kiki, tuni kon ko daw hi, ka lunglo lam mai thei hin la lei ngai thiam ngai. A ziak chu la kiang ah gen ding poimaw ten ten khat ka nei ziak ahi. Bang thu poimaw hi maw maw? Vai khawpi ah na khat sêm ding ah ko in ka um ta, ka va sep theina ka leng kile kit ta lo mai. Oh, bluffing! Bang ngai a poimaw to ngai e. Kiki, ka tawt nai pui. Please, chuti, som ta vak. La kiang ah gen ding vang kilawm pua'n a, ahinla ka lungsiatna ziak bep in hung gen ing ka. Ka nu hi Burman mi ahi. Naupang cha ka hi lai un ei la nusia ta. Ka pa Burmese Army Colonel a la hi. Ahinla officer chanpite'n i thina ziakin ei la thapiak ta. Ka nu'n le lunglel in pawsal dang ei neisan ta. Tu'hin ka nau Lala tawh, ka pu tawh, Liandote unau gual ah khawsa ka hi ua. Zia bep chu hilo in, tu nang tawh i chanchin hile ka pu'n a he ta. Kicheng le hin Buddhist ah lei puilut khâk ding hi a lau ma ma zing. Kei Buddhism himaleng le, nang ka hun hepi ziakin, la nam chu ka nam hi'ntin, la Pathian chu ka Pathian hi ding ahi chu la. Zia bep chu le hilo in maw ki, Vaikhawpi ah ka unaupite gawmkhawmna dingin expedition ah ei sawl ka hi. Bang expedition em? Zia expedition chu ahile, ka unau Laiguizopteu Vaikhawpi ah Unity and Integration Campaign ah Zosepai siam hat zawk sêmna ding ah ko ah ka um ta. Ziaziak ah chun hung kile kit zing dingin ka kigingcha puai. U Mun, la gen chu a dik tho hi. Nang u nam hi bangti ba la hiu em? Kilungsiat leh kisûmdawl thiam ma ma laina chung in min chuam chuam la pu zing u. Laimi, Mizo, Zomi, Kuki, Chin la kiti u. Keu vang Burman ka hi mai u. That's why you are a nation, but we still are a nation in the making. That's the difference. Liu Mun, zia chanpi kilungsiat ta, tu kei bang ti ta di. Kiki, nang sâng ah ei lungsiat ding leh ei duat thiam ding khawvel ah hin mu kit ta pua'ng ka. Ahinla, ka lungsiat pen ka chanaute leh nangma ngei sâng in i chi leh namte'n ei poimaw zaw ngal u. A bang hileh ki, ka vai gei tai, va chiam phot mai ka. A leh, Kiki, la chia a, dam tak in um kha mai ta le. Mun, chia tho tho ding la hileh, zi ka hi hi. Ka mêl a la mu chian leh, lei het chian ding ahi. Hei, Kiki, bangti lungneu a ka um hem? Ei in ti. Gam leh nam â ding ah ka suan ding ka hi ta. La kipâkna maisua nunung pen khatvei bek ei musak lo ding le hem? Ka vangphat theina ding leh ka lawtin theina ding. U Mun, la chiana leh la umna taphot in Pathian in umpi zing intin, keima le zingkhua Buddha Purnima tawh kiton in Golden Pagoda maichâm sim ka tin, a bîk tak in nang â dingin aw. Kiki, ka kipâk in. Ahileh, Pathian kiang in a kimutua kit thei zingna ding ken le maichâm hung sim zing. Chia phot mai ka le. Oh, hello. Hello. Welcome, welcome. Welcome. Tuni boss pa birthday. Ngak tangval kha program i patna i rang ngai tu tai tin. Happy birthday to you. Happy birthday to Thallian. Happy birthday to you. Ladies and gentlemen, tuni ka birthday hi tawh kiton in kipawllimna chi khat bawl ka nuam a, zia chu ahileh, zia âk mawng ah hin zia sala hi hung awlsak ing ka tin, hun sep thang ka tin, kua hita leu chun le a man masa pen pen la chan ding ding ahi. One, two, three. Nai hung lo pha la ka ti ka la man dan. Nang gen gen. Nang ya hung ti zoom lam tu. Ka birthday hi chun a, na ti tampi ka. Pu Thong, na room hi nuam e. Ti a la chu a. Bang thu mal gen dok chu, nu ngak thu mu. Ngak thu le hing tin nang mawngmawng lei vak mu nuam mai chu la mai. Tuni ka birthday hi tawh kiton in, zia zu hi nang tawh dawn khawm ding mawngmawng a hun sawt tak a pat a ka na koi ahi ta. Hun dei dawn, la dawn lo vang ngai tin te. U Thang, ka kipâk hi, ka la dawn ngailo ziakin, lungsiat tak in ei ngaithiam in dawn pua'ng ka. Ni, khuti di maw? Tuni ka âng ah dawn lo chu pawt. Na dawn tei tei ding ahi. Ka dawn pua'ng ka, ka ti dawn lo ding ka hi. Dawn lo tak tak ing di. Tuni ka âng ah koima'n jam pua'n. Tuni ka birthday tawh kiton a, chawmkhat i kipawl khawm. Nang kua zawng san le ka bedroom hung lut la hem che? Nang haw in, nungak haw helna la mat sek ui. Thansuna la ngai lo, ka ngaidan hilo e. Zia bedroom hi nang thuneina bang hem? Pawt a! Hai! Mi chakai hon! La lawipa lo panpina chang le helo. Zawng hilo hon. Ban sam hawm sela kimang sik sek tawl lei ve. Bang ti del dul tawl lei ve. Lai lam kichi sik sek un. Kenzak Thang, Pau Deu Lo, Nunkhawk Thang, hung ti maw. Bai na ngaitua nau cheng thum in, la lawipa ven. Tu ban hung pil ban ding. Bangtidan a lawite ngaisakna chang helo. Police station. Kei External Affair Minister, Onsik Dal, Osis Dalas ka hi. OC um em? Kin tak in OC chu tung sak u. Inspector Kumcheng, Hamvankhai tupa Lalan, SI Lianmang ka in in a that a, chuleh ka chapa Chanlinthang mit a sukkhâk piak in, tu ma ma khan nungâk khat tawh a taidok un, khawpi ah pat a taidok theilona ding un duty hoi tak in a la bawl un, khawsal man piak hi nan la. Kate, Lala, ipi ti na hem a? Ipi ti kisukha na hem? Zia suapinu hi Chanlinthang te'n pawngsual a suksiat bawl lai, en zo lo ka khut ka thai ka ti leh, police SI khat ka kisukha, ka he puai bang a chang e. Chuti chu hia leh ngaidam ka thum a pha hilo ham? Ngaidam dan la ve, ka mawna um puai. Tulai mi hausate'n nungâk mêl hoi tak takte kihelna mat sekteu hi thansuana na ngai u. Kei ngaidan ahi ning puai. Ngaidam dan in kol mawng mawng pua'ng ka. A phai, chuti chu hia leh, Lala, hung to ta di vin. Lala, kithuapi thei la ka nei pua'n. Ipi zong leh nangte leng to hon nan, ken kei ka pawt ka tin, thu ka kan le leng ka ti. Bawinu, la min bang ahi em? Ka min chu Dinglian. A leh khoi tak veng um la hi? Chapal veng a um. A leh, la nu le gam la pua, la in lam un a la chia phot inla, kei chu police pa ziak khan chawmkhat ka sêl ta ding a. U Lal, la thu ka nial nai puai. I ning cheh leng le Chanlinthang chung ah lo nai. Ka la ka tho tho ding ahin, a kinoptelna ka hi sâng in, lem la ti ahileh, la chiana taphot in hung zui ing ka. Zia thu hi mi zosia'n a het ding ta'n, police SI pa zong chu a thi ti in, ipi pi zong leh, chawmkhat in kisêl hon le chun ka ti thim chu. Kisêl mang ding le tiu leh, ken le ka theina khat hung sua ing ka. Chomcha ei la ngak un. Ale, Thangboi, va chia phot ing ka. Hello. Hello, hai pu. Chanlinthang ka sukha ziak leh police SI ka thina ziakin, ding ti tawh chi ding ka la kisêl ding ka chi ding hiu. Ka chanchin ka sak kit a. A pai. Nizan pha Mangkhai, la tupa Lala thil i khel le tam. SI Lianmang a that a, Challianthang mit a sukthum pêk a, ni thum sung ah la tupa Lal ah police ah surrender la bawl lo hi chun nang hun man ding ahi, le ta. IB Bravo calling. Emergency report. Lal leh Dingdi, car number MN02 5243, Chindwin lui ding lam zuan in a tai uh. Ahileh sir, man pha talo chu na sim mai di vel a bang ti. Kholo, kholo, kholo. Sir, tui a thei la kim lo chu chia kit mai eng ni ko ma. Le, khatvei a hun lemchang kimanna ve, kipai niu. Di, zia tak bûk hon kichawm mai ta di, tuni tak chu i bai gei ta ta. Tuzan chu zia tak hin chawl mai ta di. Kithu. Vot la sa ma ma zing em. Zia bûk hi a lam khel khel ah. A phai.